Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн мадзал. Хайад дзы райстой республикӕйы астӕуккаг скъолаты ахуырдзаутӕ. Хуынд ма ӕрцыдысты, уыцы бонты Ирыстон рафӕлдӕхын кӕй тыххӕй нӕ бакуымдта, уыцы адӕймӕгтӕ. Мадзал райдыдта республикӕйы гимнӕй. Уый фӕстӕ раныхас кодта ахуырады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса. Историйы ахуыргӕнӕг Цыбыр афӕлгӕст сарӕзта ирон адӕмы историйыл. Уый банысан кодта, дыууын азы дӕргъы нӕ фӕсивӕд цы удвидардзинад равдыстой, цӕмӕй абон Ирыстон уа хӕдбар ӕмӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой ацы бонмӕ чи нӕ фӕцард, уыдоны рухс нӕмттӕ. Ахуырдзауты раз раныхас кодтой уыцы бонты хайадисджытӕ. Дӕлӕмӕ саразӕм толикитӕ толик хъӕр кӕны, давай лӕппутӕ саразӕм саразӕм. Именно казахгонд кӕсӕвы дисов сразу мӕхицӕн очкодыр эттӕнӕ ногирод кӕнын машина. Автошевди машветтон аюжура. Варта Гаглойты Венера, досуг Гаглойты Венера маталижганы кутузен тырысама тохтар Венера зунгадar на кута хотя она работала там рядом. Сюда мы ургирок асмарта адам гитунечинай. Мӕйӕ тырысасыскӕфта малама толик perkene давай amelleve amam zsehese de le utcheme szolgálat de judime ne bios ne after fendem sem illerszkene. Mert kezseheben mert a a niegarunia bajdut meg kezsehe nirbrigista. Na, tehát Rodiges der armatura te Давай сарозам далее арматура на лухту и удашестеп Ашыдыстӕм. Мӕ далӕ водный поломӕ куы ныххӕццӕ стӕм, уӕд мӕ нӕ ничи баурӕдта. Уым дӕр нӕ нӕ баурӕдтой, фӕлӕ кӕсынмӕ автобустӕ арт кӕнынц, этот цирктӕ уым ис, по-моему. Мӕ хӕусырон галиуырдыги арт кӕнынц автобустӕ, лӕвынц мӕ сыл транспаранттӕ фыст ис. Ӕз фӕурӕдтон зындӕр хабармӕ. Цӕмӕ гыццыл ӕввахс мӕхи байстон мӕджы иу автобусыл ардыгӕй фарс, фӕндагырдыгӕй фарс фыст уыдис Къайы уоси, Къуыдары уоси. Когда исчи бамбӕрста, хороший осетин, мертвый осетин. Куыдӕриддӕрӕй бафарстон, афтӕ фӕзылдтӕн фӕстӕмӕ. Мӕ хозяйкӕимӕ сбадтӕн машинӕйыл. Мӕн журын иу ныхас дӕр мах гуырдзиагау нӕ зонӕм, дарддӕр цӕуӕм. Мах саузӕбӕх уӕд мӕнӕ айвӕрдзӕн. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон нысан кӕнын райдыдтой 2010 азӕй фӕстӕмӕ. Дыууӕ ныртыккӕгӕм ноябры 1989 азы гуырдзиаг неформалтӕ нӕ горӕты сабырадон митинг ауадзыны ӕфсон куы хъом ӕрбахызтаиккой мидӕмӕ, уӕд сӕ размӕ растадысты ӕппӕт ирон фӕсивӕд, сывӕллонӕй сылгоймагӕй зӕронды онг. Цӕмӕй знаджы горӕтмӕ ма рбауадзой, уый уыд сӕрибардзинады сӕрыл ӕргом ныхмӕлӕуд ӕмӕ сӕ алчидӕр цӕттӕ уыд йӕ цард раттынмӕ. Уыцы адӕмы хъайтардзинады руаджы абон махмӕ ис сабырад, ӕмӕ нӕ алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй кусӕм, аразӕм ӕмӕ размӕ цӕуӕм нӕ ивгъуыды номыл ӕмӕ нӕ фидӕны сӕрвӕлтау. Бязырты Стелла Коцты Александр, информацион рауагъд Абон.